Ma nema se tu više šta pričat, hoće razvod! Ne dam ti razvod. I ne dam ti razvod i kafanu ću da ti uzmem. Niko ti neće vjerovati da si bio napadnut. Niko. Ja ti ne vjerujem. Ne znaš ti baš sve o životu moje doktore. Lažeš! Kurvo jedna! Dala sam ti krov nad glavom, ti mi vako vraćaš!